Registra na Zamboanga City Central Fire Station el aka 99 incidente de quema adentro pa lang del 3 meses este año en denantes aga. Este nuevo incidente de quema ya sucede na barangay de Talon-Talon. A las 8 en denantes aga, cuando puede nota el bien grueso humo adentro del tienda del familia Atilano. Y corre no hay 10 minuto el fuego hasta man umit el cuatro mga tienda alina el Alvarez Drive. No hay asigun ni cosa puede salva este si señora Cynthia Atilano, siendo trancao pa el su tienda aquel tiempo cuando sucede el incidente. Y L, talya na barangay de Santa Catalina cuando sucede el incidente. Mga saging, pati carbon. Puro so bien, yakit akat kalben arde gayon. Yari itira también este víctima si Val Macrohon, que na cuarto del víctima si Cynthia estaba al fuego, que arrasa con el valor de 72 mil de pesos propiedad na lugar. Alya na, alya na dito yung kwarto kayo. Bigla, Kaya entra dahil oh, yan. Kwarto ngayon? Si. Nanoy gani to niya, pero magtuya noy gani katanya ni Alya Kwan. sa fuego, kaya entra ka na mo, bigla tayong grande ba? Na, ne, may kayo pwede, at daw magamit ne. Man. Pwede shop? Hindi, akin na tienda medyo, tienda. Si, yun na medyo. Pero tumira el insidente. Si. Alya, alya el fuego sali kanila. Base ng Bureau of Fire and Protection, causa del quema amol electrical circuit por causa con el overload de kuryente, que posible causa del blackout ya también aquí na Zamboanga. Este por causa na Facebook page del Samselco Tabla. Tali na 2 para 3 rotational blackout ya también. El Esperanza kita aquí na Zamboanga este día. Ta anticipa el mga bumbero que este mes del Fire Prevention Month menora el mga insidente de quema. Ya declara sila fire out después el 30 minuto cuando responde el mga bumbero. No también asigun Kenya iri o muri na insidente. Temporariamente ya causa tráfico el insidente por causa na kantoy kamino lang ya sucede el insidente en Denantes Aga. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.